Shaboni ng Agartala. Sabona ng Bisramganj. Saboni ng Kanchanpur. O party mo na din atong plaza. Hasteni thangkrung tongkhor. Tiaba dang mani sara waro zaknai purang mong. Kok shanai halong sirok hognai hasteni hapong khatan. Choyoi nai tong din norok chili khora. Shaboni ng Agartala. Sabona ng Bisramganj. Saboni ng Kanchanpur. O party mo na din atong plaza. Hasteni thangkrung tongkhor. Tiaba dang mani sara waro zaknai purang mong. Kok shanai halong sirok hognai hasteni hapong khatan. Choyoi nai tong din norok chili khora.
Kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai. Kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengpayo. Hamsa mengpainai simia ayo kolok bo nanai. Khairok jakmani mol jefro painai afro pholani soba bai kheno painai. Tabuk bo chini bokhawo pholani soba nanglaima thaklaiya. Kaham bai hamyani soba jeng jeno subawo bono kaplai engo. Kaham no subalaiwana. Pandani pailawo olangmani khorang pandano nai tonai jotto khapani takhukte bukhuk sonang haina hai hamjak mate chi bairawi tinini pandawo lamsok japio. Belaki hambai o pandano nai tomani bagi te kai toni kok thairok no khna rogui srang rogui tomani bagi belaki hambai
जों दिनै बाहायना कायतनि ककथाय सालायबोनाय स्रोंलायबोनाय दिनै के जों फुनुगजाकमनि बिजाब रेमसिनैनि तां दगनिसमि तां चुकु जरानो तै टेक्ट' बाय टेक्ट' गतर जराव कायतरनि खाचुक साबो सारक हासिं पान्थर नाहरि खारनाय शयतान बा बरकनो बुथारनानि बागै रोगथारनाय हायफानो शयतान कायतरनि स्वारि कतर बाय कासुजाकनाय सभा नांजाकनाय हाके मेसेनरुजाकनाय फलानि सभाव शयतान न सेन्नाय हासिं पान्थर आबो ओंखा यकमुंनि मारि अकक थायरकनो तैजों ताबो काहाम के खनालायनाय सोलोंलायनाय तामो खेरसा मोंथांसा सकांखानाय बोखाना तियार खलाय पाइलायग्राना Osini apa Mini menggeta Syuri zatun Mini apaitan Jokno hani Osini apa Mini menggeta Syuri zatun Nawi tontonai kapani kicingno ang tinini o langmani kharang pandawo mutanai sa subrai Jisu Kristo ni mangkatharbai hana hai kapang ya phari lam sok japhiu kicing tinini pandawo kicing khnalaiwana tei sranglaiwana wan soklaiwana smai katalni phunuk jakmani bachap remchini ni tangdok ni smi tangchuku jarana tibi khnawi tontonai kapani kicing phunuk jakmani bachap remchini ni tangdok ni smi tangchuku jarana jungtini khnalainai ba pela sakang oro remchini ni tangdo toma sijak tong abono khuk tangi nalegrasiwana oro jeng sijak noglayo a brima hasing pan thorok khari thangkha aro kaitor boni bagui tongthai snamui kha
bo aro nokha sal saisa ranui dokchi jora nai tongjaknai neichingro swijak nuglaio tekto kotorni jorao o chukjaya basra Israel songrok kaitor bai phiyogui tongjak-bainai baksa borok kheba salaibaio petra kamiyong holong thairawi hakor khlai kamiyong snamjago Israel songrok thangui tongui bainai nei aro arirok thangui manglak nei borok wansukbaio tamokhe tabukni molule kuchukni se ari phaikhlaiwi mano hor bokhok phaikhlaiwi mano jesa thayo phano hwijak di tabukni borok hachal maot no tuino a thaino pekhok roi mano phati saroi mano khanawi tongnai khapani kiching kaitor phiyogya hangkhe ke bo yogya kaitor muthangkhe se chung borok rok jesa thayo phano tongdi muthangjak mano tabo khe chung khanalaisibano khoktangui phunukjak mani bwchap remchinaini tangsini ni simi tangcho kujara otama swijak tong abono teiwi oro kheno chung swijak nulaibo afru chukno hao choba nanglaikha Mikhail bai boni swari rok a dragon kachak bai choba nanglaikha a dragon bo boni swari rok bai nanglaikha haiphano a dragon palia hakhe bo bai bini swari rok chukno hao tei tongjakliya aro ma tongliya gajata a dragon kotor khikhlai rohorjakha bongkha agini a chibuk bono bebak sungsarno lama kororonai bono devil bo hono shaitan bo hono bo hao khikhlai rohorjakha bini bebak swari rok bo haino boy baksa khikhlai rohorjakbaikha neichingro swijak nolai kiching chukhao choba nanglaiwi tongma chung oro nuglaibo kebo methebuibo manliya wanama singsa chukhao bo haino choba ongo haide kiching shaitan je thaibo tongo arono choba ongo kiching aboni bagui nini nukhungo bo haino shaitan no tongnani jora tarodi khen tarodi shaitan je thayo tongo arono choba ongo arono walai laimang phaibo khanawi tongnai khapani kiching shaitan no nukhungo thai tarodi nukhungo khakchang mangkri khanai walai laimang mangno kuplangnai shaitan no motha bo thai tarodi khakchang mangkri ingui walai laimang man kwbangma ongnai kuplang ongnai job bisap rem sani simi rem nei jorao chung nuklaibo kaitorni bwsarok bai shaitan kaitorni bwskango basalai phaikha nei kaitorni bwsarok boni bwskango basai mantuino shaitanbo basai mano kaitorni snamjakrokni bisingo o shaitanno jotoni slai kotorkuk kabo kaham kuk nabo naithok kuk kubuk kwrwng kuk elembo haino gwnang kuk khe swnamjaknai Zakaria bisap remthani tangsani simi tangnei jorao a kokno twiwi chung khnalaijak shaitan kaitorni aro thangui mano khanawi tongnai khapani kiching muita narokdi shaitan bo haino kaitorni bwskango thangui mano bo kaitor bai kokrok bo haino salaiwi mano luksimani kotoma kaham rem nei chinaini tangthamchi sao chung no sao Simon Simon khnadi Gristi mai chogui gundak swkakma hai norokno chokdi hnei shaitan no berui rojakha shaitan kaitor bai kok salaiglak bwskango se bachawi nai Simon Peter no amjogui naimani dehnei shaitan kaitor no khen sankhe tei bo khen rubo rojakha Mikhail wngkha suwari kotor Juda bijap tangchukuo chung a kokno swijak nuglaibo suwari bokhorok Mikhail suda omo hai saya
musini mangno sabo mannai awno tui shaitan bai kok bangi walai tonglaiphru Mikhail khuk hamya peri shaitan no majra perakya hai sayawi bo subraino no hanthang hnei simise sao teibo suari kotor rok tongo tamokhe Israel dopha songrokni thaniwo samung tangnai wngkha Mikhail ni kok Daniel bisabo boni bisab remchini tangsi thango chung seijak nuklayo Mikhail wngkha suari bo khorokrokni bisingo jotoni slai kotorkuk Mikhail bai Gabriel ni mungrok simino chung elembago manlayo Mikhail ni kok chung Daniel bisab remchini tangni saobo chung nuklayo tekto kotor ni jorao Israel do phano bole morogui ma tongnai ba shaitan no chokhani bo rele rekhlai phionai aro choba kotorma ngnai kirima singsakhe shaitan klai sakhe yakari phaiklak phia Mikhail tei suari bodol rok kaso sogui manma bai shaitan no tei boni bodol matai hamya rokno chokhani rekhlai rohlaibainai kikhlai rohor jakbainai shaitan bai te boni bodol rok boni soriokta subra Jesu Kristo luk simani kothoma gaham remchini tangsi charwo a kokno tibi sajak Jesu hai nei sakha ang shaitan no nokha philik mahaikhe nokha sakani klai phaima nukha nei jingara seijak nolayo bo dragon kotor hanjakma chaya ksekri tamni hinba boni yaskuni marirok o phunuk jakmani bujabo tongo tamni hinba kaitor saimano o molni kama kothoma kaham pirnai rok shaitan kri hnei pirbainai aboni bagui dragon ni yaskuni mari o bijabo reirena nango je angaibo jengmui to narakna nango kiching o dragon hamya maya naithokma pohor ni suari haise naidi oro bo tuma baikhe sinijak o dragon tuma bai sinijak naisti bo agi ni chibuk hojago o kokthaile jengno o agi ni iren thaiblongo se tlang fisio John ni bisap remchani tangbri chibrigo chini subra Jesu Kristo sao bo wngkha yaphangni simi buthar naise hnai bo devil bo hunjago sabo hamle a dragon abo Greek kok bai diabolos aroni se o kok thaile tubujago khnawi tongnai khaphani kiching abo hamya sanai majra bernai homani kokse botang tangchi wo bo hanjakha chini takhurokno majra bernai hnai aboni bagine bebak poito khlainai rokni bagui sasrunai sa nango khnawi tongnai khaphani kiching nungtomono subra Jesu Kristo no poito khlainai ngi tongkha angkhe Jisuno nangwan sogina sri boni ni bagui tabok sasrui tongo hnai kiching tini nini ani buskango ari tongo shaitan tongo bo chungno jengjalo simi phanango ahaya chukhao thangui chini bagui kok hamya kok kherek merek kaitoni buskango sasawibo majra beri kok sasawibo kaitorni buskango thangui tomokhe kaitor bo sayakho swkangno bebakno twiwi Simon sogui tongo khnawi tongnai khaphani kiching subra Jesu Kristo se chini bagui daisi bagui kaitorni buskango nini ani bagui kok sasrui tongo aboni bagina kaitor churno phiogui tongo John ni koktin busap kangsani remnaini tangsawo John sawo angsarok norok sumsok taklaitheng hnei ang norokno amono suyo haifana khorok sasuk sumsok khlaikhe chini bagui aphani thani
sasronai borok khoroksa tongo bongkha borok kaham Kristo omaike bosao kiching sumsok khlaiya hinkhe to kaham na haipana jong sumsok khlai jaklayo kaitor no belai khe hambai chini bagui kaitor ni buskango sasronai jogalai romani bagui haide kiching hambai rodi nangbo Kristo Jisu kaham thakjak jongno phiokna kateroi tongna bagui bo tabo chokhawo kaitorni yagra bkhago bachai nini bagui ani bagui sasrui tongo jeng je ohawo kathang tongsak bobo aro pailaiya kheno sasrui tongnai kaitorni bwskango bachai pawan sokti bo chokha sakao selarma khe asogui tongkha hnai bo se jongno kateroi phiogui tongo tei chini bagui daichrui sasrui tongo debilengkha majra bernai sobra Jisu Kristo wngkha phioknai sasrunai bo yaphangni simina tatal swbah male a shaitan tini ni asuk ni tatal ni yaphang hingkhe tei ke boya o shaitan se kok kherek merek a korok bo boni aroni na phaio khanawi tangjanai khaphani kiching bo shaitan bo humjago abo khe kebengnai sa homani kok se bono kaitorno tei kaitorni bororokno doro kukhe kebengo Peter bijap kangsa rembani tangcharo cheng sajaklayo sisai tongdi nai tongdi norokni ari shaitan mangrung pungjak haikhe khorok sasukno watharna bagui yang naitogui tongkha nei jeng swijak nolayo kiching tini kwbangma bororokno shaitan lama kororoi tongjak haide kiching nung nugui tongna nini mokol baithang mothani bororokno sudano shaitan boni khwibo kwcharoi tongjak se tini jeng saimanna nangnai bo chini ari se hnai swbano male shaitan no Kristo ni ari simi abo kaitor no simi bo kebengo ahaya Kristo no nai sukdi nang Kristo ni phaiching nahor sukdi tam hinba bo se nono phioknai tei bo tabok chukhawo nono chubana bagui bo kaitor ni yagra bwskango bachai nini bagui ani bagui sasrui tongo paithago bo hunjago hayungni bebak bororokno lama kororonai nei tekto kotorni jorao shaitan bororokno kaham kheno lama kororoi mannai tini bo kisisa bororokno se lama kororoi mano kaitorni bororokno kaitor ni kokthai satui tongnairokno bo lama kororoi mano raisamung bijap remthamni tangsani simi tangbrio jeng nolaibo bo kaitor bai ebino swkakmani kaitor bai adam no swkakmani borok haikhe tongnai borok nobo shaitan lama kororoi mano bosao borokno kaitor wngui mannai hnai sungsa yosa khlai okorono jeng bian nukhumale raisamung bijap remthamni tangbao sangsarni haikhe tongnai boroknobo shaitan lama kororoi mano bahan bwthwini borok wngui tongnai rokno shaitanni borok wngui tongnai rokno bo haino bo lama kororoi mano jeng uansukhlaibo abono mesenna tuknai hnai tamokhe tukya se abo kothoma kaham pirnai rokno suda shaitan lama kororoi mano borok rok mothao thangmano bo chajakya wngya tamokhe borok rok mwthang chakkhe se bo chajakya wnggo swbah male shaitan tamni hinba boni bodolo borok kisajago bo aboni bagui jori jago chajakya wnggo korin bijap kangnaini rembrini tangbribo swijak nuklaio borok poito khlaiya tamni hinba o sangsarni mwtai hamya bai borokni bwkha kholobui tongjakkha
आ मताय हामया borokni mokolno nugya khlaima bai borok kaitorno kosol Kristoni sengsasani kothoma kaham ronai pohorno nuklia nechang swijak nolaibo khnawi tongdonai khabani kiching baksa bororok sabayo shaitan mangrungni slai kirima singsa engkoga nangnai jebukni slai dorokuk engkoga nangnai borokwan subayo sabayo pia swarirokni slai phanu doro engkoga nangnai borok sabayo abo haifruke shaitan boni khyo bororokno kajarona klaisa angsokata jeborok abo haike wan sugo shaitanno dorok nei afruke shaitanni thani klaisa angkha a borokno boni lama tubonani khnawi tongjanai khapani kiching jang tabok khe phunukjak mani bijap rem chinaini tangchi bai tangchi ni gotma sijak tong khuk tangai nalikira suana orosung sijak nolaibo afru a chukno hawo sotonoi hai nei sabano khnakha tabu kaitor chungno phiyokha tabu kaitor bugra ngai boni phan karakno phunukha tabuk boni masia boni phan phunukha hopung sapung kaitorni bwskango basawi chini takhurokno majra bernai bo chokno hani kikhlai rohorjakha chini takhurok bono mera busani theibai mejenkha borok pirmani a kok baibe mejenkha borok kathang tongyai theina suda goseo o nokha nang aboni bagui tongthokdi o nokhao tongnai norokbo tongthokdi tamokhe habai twijlang norok busuk se hamya sitrano shaitan norokni thani ongkhori phaikha bo jolijak sukha tamni hinba srap sakhene mathangnai kha neibo saimano nichor sijak nolebo khnawi tongjanai khapani kiching johon maitokhlai rofio orobo bolchi ngui tongmano nugui khnawi se tongnai bochungno pogrna naiya bo nukmano bo khnamano bo simano tamni hinba omo belai khe samunang sokmani khnawi tongjanai khapani kiching jefru shaitan chokno hani kikhlai rohor jagana afru jokhao mothangchak bororok belai khe tongthok jaglaibainai tekto kotorni bisingo tathar jagui suthar jagui mathai baijanai rok belai khe tongthok jagbainai phunukjakmani buchap remdokni tangchukoni simi tangchi jorabo chung nuklaibo kaitorni kathar bwsarok buthar paijak mani aborokno oro borokni takhurok hinmani khnawi tongjanai khapani kiching subra Jesu Kristo theiwi thangwi basagra mani se puila shaitanno chokno hani kikhlai rohorgra mani ngui tongkha subra Jesu Kristo jefruo krus sakao theiyo bo abo bai shaitanno chokhani kikhlaina se lama snamaklayo Kolosai bichap rem naini tangchi brui o tamosa khnari chini mungui sui narukmani lakaino bo tanai rwkha khlaithai nei kerong tongmani abono bo tanai rwkha bo abono kruso kanta bui rwsokha subra Jesu Kristo boni thwimungni bisingtwi borokno mathangmanna lama khlaimankha kaitor chini sumsokni manthaino Kristoni krusni bisingtwi tanai khibikha Kristono bebak rei rwbaikha polteibo saphio Kolosai bichap remnaini tangchi bao a krusono Kristo sakno motai hamyarokni bugra rok bai bokrorokni yakni phiyokha bo kaplai ngui borokno khawi misil khet langui lukurokno phang khe phunukha
khna ta nai khapani ke ching chung omai ke oro sijak nuklayo chung tini asuk no khnalai gres nai buskani pandaw khnalai fiswana tebo omai kam kai tani kok thairok afro chung malai fisnai kai tor nang bai tongla sithung hambai khapani kiching belai ke hambai o pandano nai tamani bagai te kai tani kok thairok no khna ragoi srang ragoi tamani bagai belai ke hambai tini ni pandani bising tui chung saiman laika khnaiman laika pholani choba nanglaimang no tongo tai pholani chobawo kai tor chobagui mang no tongo chungno khairogoi mothangoi bo tongo poito khlainarok শয়তান বাই সপ্রজাক নাই হাইফানো মেসেনাইলে মানংলাক পয়তো খাইনারক ন চেন্নাইলে শয়তান সে নাই কপ্লাইখে পয়তো খাইনারক ন আনো কাইতরনি নাহর মং ন শয়তান মংসাব হামিয়া খাইমানিয়া কাইতর সে কপ্লাই খাইও বিনিও তংখে जों কপ্লাই মাং ন তংনাই অকক থাইরক ন जों তাবক খানাই মানলাইখা okok thairani bagi chung taba kaitan hambai lainai tei suriwi pandano mothakon bokha thanglai siwana surinai afa kaitan no belaike hambai o pandani bagi tei nini kok thai chung robani bagi no belaike hambai nini kok thai khnawi chung bokhawo khasrango khatong thogo nungbai tongkhe nungchungno pholani sobawo koplai khlainai khlai bo tongo o pandanai tanai nini busarokno pholani sobawo Keplai engai manani cobadi. Tia pakai tor nomborok no podre pod hamya saya duko kostoni yakni phiyogi tongro de apha. Tei sak sori kaham tongro de borok no. Ni thani chini sakpang pholai bagya pharei surima jisune waisana. Amen. Belake hambai khapani takhuk tei bukuk song jottono opandano naitamani bagai tei kaitani kok thairok no khnaragoi srangragoi tamani bagai belake hambai. Chung panda parilaisnai buskani panda haine malalaifinai. Kai tornono nini nago jottono hamari bai khobui tomasithung hambai haidi thangnai panda phunukjakmani bijapni singmarini saklai mungkhna laigrana thangnai pandani singmarini saklai mungkha di boreima khapangni kiching haidi tinini singmariwo hablaiwana tinini singmari khe phunukjakmani bijap remchinoini tangchukuwo dragon kotorni tei kaisa mung tamo hanei ringjak A. Michael B. Gabriel C. Soitan D. Mosi Khapangni kiching o singmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingo no jungno A. B. C. D. Bomo ongnai sahor baijadi Chini number WhatsApp iba SMS khlaioi 8414859961 Sahor prunorokni mung nikumabo si rohor ke belai no hamnai Nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hakhe nung bo keplai engai manwana Jung sak-sakno bai mangkhojakna musung layo. Muitok thaijakani musung layo. Elem baksawo kaitani samung thaidi. Hake borogok kodu maromui kathang tong sak nana muitok thai tongbaibana.
Auntie, auntie, matagadi auntie. Among kota, ani lama delai no zungzalo kalaisa salgru no te promani tongu. Awan nanti nang kaitar tungo hindi jeng suriyane.
Saboni ng Agartala. Sabona ng Bisramganj. Saboni ng Kanchanpur. O pati mo na din na tong plaza. Hasteni Tungkrung Tongkhor. Tiaba nang mo ni sora waro sak nai purong mo. Kok shanai halong chiro khok nai hasteni hapong khatan. Trayo nai tong din ro. Chini khara. মশলা হাতে নয় চামচে তুলুন লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি লংতরাই গুঁড়ো মশলা রান্নায় তোমাকে চাই চিনি লাংমানি যত জরানো বেলাই খেনো নাংকুকমানি চিনি মকল চং ন জরানো টংথংনা বাগি চুবাও হাইফানো চং চিনি মকল ন নাইকল না করওই থাঙ্গো মুইতো নারকদি 90% vision loss ching jora jora o check up thaijang ma baino mathage man Ashwini Netralaya norogni mokolni hamkraini bage shalbubrumno tong borogni modern equipments skilled shak hamnai nei ro jefruphano tongo norogni bage Ashwini Netralaya ni bakhakte অসামতাই নি যতন খাকা হামিয়া ফারে হামবাই Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. Choco Bean, স্বাদে ভরা রঙে রঙিন Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitated all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented
manner, and all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and students in deep learning. They are offering so that the students can get more industry exposure across the country, and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Welcome to ICFA University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFA University, Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFA University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza, with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFA University Tripura a true Giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFA University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chini lang mani joto jorano belai kheno nangkuk mani. Chini mokol cheng no jorano tong thang na bagi chubam. Haifano cheng chini mokol no naikol na koroi thangu. Muito narak di 90% vision loss cheng jora jora o check up thaisang ma baino mathage man. Ashwini Netralaya norog ni mokol ni hamkrai ni bagi shalbubrum no tong. Borong ni modern equipments the skill shak ham nai nei ro jefru phano tongu norog ni bagi. Ashwini Netralaya ni bakhakte o shamatai ni jotono no khaka ham ya fer.
হামবাই Ashwini Netwala, better eyes for a better tomorrow. Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitated all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student, and students in deep learning they are offering, so that the students can get more industry exposure across the country, and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams.